Baalu ye Brikama sa, baalu ye Busumbala saatewo kono fundraising dulaa, saayiŋ saayiŋ noŋ ka futa, niŋ Auntie Remo wolu fanaŋ saayiŋ noŋ i ka futa, aniŋ Uncle Doctor, saayiŋ noŋ wolu fanaŋ ka futa. Ok, m be i bisimilahi la programme dulaa. Saayiŋ teŋ i be red carpet wo le kaŋ de. See? Red carpet. Waaw, waaw. That's it. Comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, saayiŋ noŋ ka start, saayiŋ noŋ ka futa. Ŋa a loŋ ko programme ŋa doolu tara on, the honorable fanaŋ ke chairman, ka chairman. Assalamu alaikum, honorable. Yaa jele. Really? Wala kay. Chairman Yankuba Dabo. Ali ye a je le, Chairman Area Council in Tombo. Wala mu ɲi ti. Ate de ko boto la le te kande. Nte le ŋa musoo dii. Aha. Balu deal done. Aha, no, a ko banta saayiŋ. Wo diyaamoo maŋ siyaa ko. Moolu bee futata saayiŋ teŋ. Meŋ be keeriŋ, n si a juubee Chairman kale. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Chairman, a be ɲaadi? Kamaraba Official. Ayo. Aha. Yeah, ŋa a je bii fanaŋ i naata fundraising o to. Fundraising o meŋ ye a loŋ ko UDP nkoolu le. Yes. I ye muŋ ne je fundraising o ɲiŋ to, aniŋ kuwolu be taa kaŋ ɲaadi? Kuwolu be taa kaŋ kuu baake faŋ. Ŋa red carpet o laa. Ŋa a loŋ moo doolu te wo, wo be moo doolu la haki boŋ na, bari ŋa red carpet o laa. A munta UDP event lem. Bari n ka moo bee le invite. Event be taa kaŋ kuu. N kontaanita baake invitation o la. N kontaanita baake turnout la. Organizer fanaŋ, n be i tentu la, n be i jayi la. I la organisation o, mashallah. Komi UDP kuwo ka ke ɲaameŋ, a keta wo le ɲaama. Anduŋ n jikita jaŋ ne n be bo la jaŋ, moo wo moo naata jaŋ, aniŋ moolu minnu fanaŋ be a jiibee la, i bee be kontaan na baake. Inshallah. Muŋ ne ye a tinna UDP nkoolu, i ka i faŋ bo i faŋ to, i faŋolu ka fundraising organize i faŋ ye, hani takiyo la talaa buka bo noo? Wo mu i la bankoo la kanoo le ti, aniŋ i la patiyo la kanoo. I ye a loŋ niŋ i ye i la patiyo kanu, niŋ i ye i la bankoo kanu, i buka loo i ye i batu fo patiyo ye a fo ali ɲanta ɲiŋ ke la. Ali faŋolu le ka ali faŋolu ɲininkaa, ntolu ɲanta muŋ ne ke la pour ka n na patiyo balundi, pour ka n na patiyo samba ɲaato. So wo le ka a tinna i faŋolu ka i faŋ sasi, i ka ɲiŋ programme organize, ka make sure, bayiri patiyo naafuloo le ka a balundi. Bari moolu le fanaŋ a ka i lelleŋ wolu le. So niŋ i ye ɲiŋ event organize, a buka ke kodoo dammaa ti i ka meŋ raise. I ka moolu fanaŋ na cokindi ɲoo la le. I ka moolu fanaŋ na patiyo la kanoo ɲiŋ lafaa. I ka moolu fanaŋ na sawaroo ka patiyo deemaa, i ka wo fanaŋ kafundi le. So wo le ye a tinna ɲiŋ event ka kummaayaa baake. Haa. So na tooɲaa le mu. Na lonkaŋo i ye miŋ, i ye lonkaŋo miŋ yitandi patiyo la. Wo le na patiyo be baluuriŋ hani bii, aniŋ a la semboo ka taa ɲaato. Komi minnu ye ɲiŋ organize bii, i faŋolu le i faŋ sasi, i ko ali ŋa evento ɲiŋ organize. I ye a dati, i ye a organize nuŋ juuna le nuŋ. Bari a munta i ye programme ɲiŋ sabotage le. Bari hani bii, i maŋ a baayi, i naata muru i ye a organize again. Bii keta Sunday ti ɲaŋ wo ɲaŋ, i ko faŋ si a ke doroŋ. Anduŋ, niŋ i ye turnout ɲiŋ jiibee, alhamdulillah, a beteyaata baake. Munta Sunday event lem, suutoo le fanaŋ mu. But still, moolu turnout ta, UDP nkoolu ye danku, i ye kumandiroo ke daa wo daa, moolu ye danku from different parts of the country naata le, naata i dankuwa. Haa. Preparation o be ɲaadii, you are the chairman now? Alamaa Ala ye natoolu timma. Amina. Preparation o be ɲaadii? Preparation, m be a fo la, is going well. M be a ke kaŋ a ɲanta ke la ɲaameŋ. And moolu la reception o fanaŋ of the news ɲiŋ about our candidate ɲiŋ fanaŋ, wo fanaŋ, mashallah, reception o ɲiŋ beteyaata. And then, in fact, invitation jamaa le naata pour n ɲanta taa la daameŋ. But because it's party led, kuwo bee ɲiŋ patiyo ɲiŋ, ɲiŋ maŋ ke la force ti i ye ɲiŋ kenkeŋ ne. I ye experience soto. Anduŋ i ye a loŋ a ɲanta ke la ɲaameŋ, so m be patiyo la siŋo nooma kaŋ ka kuwolu taamandi, i ka a taamandi ɲaameŋ, aniŋ a ɲanta taama la ɲaameŋ. N jikita niŋ Ala sonta, n sawoo be loo la jee. Inshallah. Inshallah. Okay, a baraka baake. A baraka. Thank you so much. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko dimaa. Nte. Ala ali too fo, ŋa n too. Nte too Lamin Suware. Lamin Suware. I fanaŋ naata fundraising na? Banjulunding Ward la chairman. Oh, Banjulunding Ward la chairman. Okay. N naata fundraising le ate. Ka naa ka i faamandi, ka i kilimandi i la programme ɲiŋ na. I ye a loŋ UDP ŋa ɲoo faasaa le loŋ. Touch one, touch all. Yeah. Niŋ i ye kiliŋ maa doroŋ i ye a bee le maa. So niŋ kiliŋ ye programme o soto, m bee le ka deŋ ɲoo la, ŋa ɲoo faamandi, ŋa ɲoo faasaa, ŋa ɲaa ɲoo la. Ŋa wo le loŋ UDP, ka ŋa ɲaa ɲoo la. Wo le mu UDP ti. Yeah. Ŋa wo le loŋ. N alifaalu be UDP patiyo kono, wo be House la. I ye n karandi wo la. M buka ɲoo la kuu tu jee. Niŋ moo wo moo ye kuu soto kayira taŋ, n ka deŋ ɲoo la le, ŋa a maarii faasaa, a ɲaa siifaa ɲaa bee ɲaama. Okay. Thank you so much. Thank you. Thank you. Too dimaa? Banjulunding Ward la Secretary General and the coordinator. Okay. Komi n na chairman ye a fo ɲaameŋ, a be laariŋ wo le ɲaama. Pipeline Youths, wolu le ye ɲiŋ programme o ɲiŋ organize. A bee taata naata, a bee mu UDP. UDP duŋ komi a be ɲaameŋ, ka tu ɲoo faasaa. Because party loŋ miŋ ye a loŋ ko a be baa kiliŋ, baa kiliŋ, kabiriŋ n na keebaa fantoo UDP kaŋ kiliŋ. Kaŋ kiliŋ yaa wo le be m bee. Moo wo moo ye programme soto, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, niŋ i ye ntolu kumandi jee i ka faasaa. Wo to, wo mu farloo ti ntolu kaŋ, UDP diŋo bee loŋ wo to. Moo wo moo UDP original o. M maŋ a fo NPP UDP nkoolu de. Ntolu UDP nkoolu. Programme tiyolu minnu keta Pipeline Youth ti, Pipeline UDP 100%. M be wolu tentu la foloo, n ye i jayi. Nte le Busumbala ɲiŋ salle kono jaŋ. Nte le secretary general ti, and the same time nte le fanaŋ mu bureau fanaŋ be nte le fanaŋ. Ɲiŋ mu n na chairman o, ward chairman o. Saatee saba wo le be a bulu, ate le bee la chairman o. Nte le mu a la secretary. Kamma n naata ɲiŋ Pipeline UDP. Naa kuu la, miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ lafita pour i ye loo i faŋo ye. Wo le mu muŋ ti, local government election miŋ ka. Ko i ye a loŋ ɲaameŋ Busumbala constituency, ntolu mu juntaŋo le ti. UDP duwaata ɲaa wo ɲaa, moo wo moo ye programme organize on behalf of UDP, ntolu ka bula i nooma le, faasaa. Parce que ŋa a loŋ ne i be ka a ke feŋ wo feŋ ti pour UDP sembe. Upcoming chairman o kontoŋ na miŋ keta Young Slabo ti, inshallah, niŋ Ala sonta, Busumbala constituency dammaa sa, niŋ naata. So, ali be wo preparation o kaŋ ne? Wo preparation kaŋ ne, semboo ɲaa. Ɲiŋ faŋo team be a kono. Organisation miŋ faŋ keta jaŋ teŋ. Ni ka ɲiŋ siifaa le, Yeah. Thank you, sir. Coordinator fanaŋ be jaŋ. Isa Futala, fanaŋ ye kumandiŋ soto. Sister Tolima. Sadio? Nato Kamara, ok. Nato, ite le mu female youth la coordinator. Ok, i fanaŋ naata kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kontaanita baake, biriŋ n futata jaŋ, ŋa ɲaakunkoo dammaa le je. UDP kaŋ kiliŋ ne. One love. Programoo ɲiŋ ŋa a dii la ka comme ça kii kamma koyi. Ŋa naa ɲiŋ électionoo le ye a loŋ ko ŋa naa waliŋ te, kansuloo la électionoo te. Niŋ Ala sonta, kiilaa sonta, ntelu le be a bee win na. Musoolu fanaŋ, i bee be looriŋ. Ka a fo i ye YMCA, ntelu la kansuloo Abbey Bangura, i ye wo ŋaniyoo soto le, i ye a taa wo taa le, n jikita ko i be a ke la le niŋ Ala kiitiita a la. A sewo la baake. Thank you. Sister, a be ɲaadi? Waaw, pare ɲaata. Yellow Nation. Hã? Waaw. A too dii maa? Jammeh. Ok, fanaŋ naata fundraising na? Ok. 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 Kori ali be pareeriŋ ali la council karte fayoo la? Ali be pareeriŋ. Haa, ali ye a make sure ko ka a win doroŋ. Abaraka baa. Thank you so much. Well done. Pareel ɲiiɲaata. Pareel benta. Haa? Sister, too dii maa? Rohia Kamara. I naata fundraising na? N naata fundraising na. Kiimaa le n kii naŋ, Lamin Touré. Ate le ka biroo ɲiŋ na keyaamaaroo ti. Ok. Ok. Ok, abaraka baake. Sister, too dii maa? Ok. I fanaŋ naata fundraising na. Fundraising be ɲaadi? So, niŋ ŋa kuu moyi daa wo daa, n ka sii naŋ fo kaloo doo fo n si wuli doroŋ ŋa taa ŋa. Bari n be kabiroo moolu bee fanaŋ ti, n be i jayi la. Abaraka baake. Waaw, waaw, waaw. Pare benta. Masha Allah. Abaraka de. N ko UDP dammaa le ka ɲiŋ pare ke noo, waay, ɲiiɲaa, waay. UDP is the best, waay. Bari muŋ ne ye a tinna ali buka sii noo ɲoo kooma? Doolu be n kopi le, maŋ soto noo. Hankay. Ali buka sii noo de. Niŋ UDP mammanta rek, moo bee le ka wuli. Moo bee le ka wuli. Hankay. Diaspora faŋ ka naa, UDP le be ke. Hankay. Kamara Bah ka a fintindi, a ɲanta a findi la ɲaameŋ. Hankay. Kuu buka dooyaa. N fanaŋ mu kontaana luŋ baa ti. Hankay. Meŋ keta Busumbala pipeline. Vraiment ne naa la moolu. I faamaa Modou Sabally, Baba la commando. Bee ye a loŋ ɲaameŋ. Hankay. Wo le programme soto. Kuu kiliŋo le UDP programme le mu. Bari bii a kontaanoo warata baake, because kafoo ɲiŋ maŋ mee. Bari a la UDP niŋ ali ye ŋaniya soto ɲoo ye. Hani moo fula saba, ali ka kutoo ke noo. Ɲiŋ ne ye a loo saayiŋ, bari fondinkoolu meŋ be jee, katoo noo baake le. Maakuuliɲolu, ka taa bekaɲolu, Rahmani naa la moolu bee, me faatiɲolu bee, moo le mu meŋ ye a loŋ ko i ye ɲoo kanu baake le. I ye ɲiŋ kafoo loo, Busumbala pipeline jaŋ. Ɲiŋ kafoo naata semboo soto baake le. Wo kamma le, kindoo niŋ ntelu bee kuma, ntelu meŋ be lameŋ. Nte fanaŋ niŋ n na kafumoolu, bii Bunyang Touray, ntolu bee ɲiŋ bee ŋa programme ŋa bee faamandi. Naata i ye welcome, ɲanta ka siida miŋ ye naata naŋ, n kontaanita baake, parce que buuɲaa meŋ keta jaŋ, buuɲaa warata baake. N be duwaa la fanaŋ, i niŋ i la boss ye kamara baako. Ala baraka baake, yaa baraka baake. N ka muruŋ naŋ ne chairman, n ka muruŋ naŋ. Hani saayiŋ n ka moo taa la. Ibrahima Solo Bakili Sabadu. Ɲaati Bakili Sabadu. Ba Aliu le, Badara Sajade. Kewolu bee la kekendo, Badara Saja. Alhaji Konte Barindima. Foro kala foro yale sanka. Iye ya ila jalole ya ito. Munallo ta jenne ya sam. Kamera wari le. Salamu alayka. Yelo dulale fa UDP. Alama ala ye te jo. Ya ila jalole ya ito. Munallo ta jenne ya. Donnale, mandonnale. Donnale, onte mandonnale. Iye, donnale, o mandonnale. Ayo, ko donnale, te mandonnale. Donnale, o mandonnale. Donnale, o, yo, ali bulo ko ne. Anyway, ali ye a je la programme be turn kaŋ ne. We are just starting now. Wo le be taa kaŋ teŋ, kuwolu be taa kaŋ ne. Saayiŋ noŋ kuwolu ka start, moolu be naa kaŋ kiliŋ kiliŋ. Ali ye a je la VIP, hani saayiŋ m be ɲininkaaroo ke la, fo ŋa futa moolu la. Assalamu alaikum, Kiyaman. Suumoolu le. Kontaan naa. Yoo, bii m be ali la dulaa le to. Meŋ keta Busumbala constituency ti. Ite lemu jaŋ Kiyamanoo. Ali la preparation o be ɲaadii le, aniŋ ɲiŋ fundraising, muŋ ne mu a daliiloo ti? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ɲiŋ ye kontaani baake. Busumbala mu tundi 26 le bi jaŋ. Quartier 26 wo le bi jaŋ. Ɲiŋ kaabiiloo ka a fo jaŋ ne Pipeline. Ok, wo Pipeline moolu, wolu le naata ɲoo kafu ɲoo kaŋ. Ko ye moolu saabali le muta faati. I naata wo buuɲaa la fo ɲiŋ. Yoo, wo kontondiroo niŋ wo timmandiroo, i ɲanta wo ke la bii le. Bari i be kodoo faŋo ɲini kaŋ miŋ na, wo le mu ɲiŋ yere kaŋ, local government election miŋ ka naa. Bayiri n te kuwo tu noo la chairmanoolu dammaa bulu. I ko niŋ i ye feŋ feŋ soto jaŋ, i be a landi la le. Bayiri too be taa kayi na sunkaroo kono le fee. Bayiri i te moo batandi la. Wo le ye a tinna moolu kumandi, UDP kaninteelu, m bee be daa wo daa, diŋ niŋ keebaa, a bee naata a maamee te fee jaŋ. I ye le buloo dundi jaŋ meŋ feŋ na, saalu ye a ke UDP kuwo le kamma. I maŋ a ke feŋ wo kamma, UDP le kuwo ye a ke wo le kamma. Aniŋ niŋ Ala ye n deemaa, n ka miŋ duwaa Ala ye, UDP mansakundaa wo be loo la, inshallah, niŋ Ala kiliita. N be taa la ke la kenseŋ ti. Wo beŋo, wo le ye moolu futandi jaŋ bii. Niŋ saatee warata ɲaa wo ɲaa, nte le fanaŋ mu a bee Kiyamanoo ti. Ala la deemaroo to. Aniŋ moolu ke dankuŋ na baake. Wo le mu masala. Baraka baake. Ali ye Kiyaman moyi le, Kiyaman ye miŋ fo. Saayiŋ ŋa futa, Ramuya. Aniŋ Doctor. Assalamu alaikum, Doctor. Wa alaikum salam. Suumoolu le? I bee bi jee, i bee bi jee. Doctor, pare i benta. Alhamdulillah. Doctor, ka tara ɲiŋ ɲaari nare. Yellow. No, yellow ka moo faŋo muta le. A jiibee rek. Haa, haa. Moo wo moo ye yellow duŋ na, i se a loŋ ko bankoo le mu, Gambia la mansakunda faŋ mu yellow le ti. Wo le ye a ke n na. Hankay. Yeah. Bii ali naata fundraising na ali faŋo la dulaalu to. N naata jaŋ, pipeline koolu le ye moolu kumandi, i ye invite. Wo kamma la, detoo keta ɲaa wo ɲaa, aniŋ dookuu luŋ benta ɲaa wo ɲaa, ko bari ŋa kata kuwo ke, ɲiŋ mu n fansuŋ kuwo le ti. N be kuwo kuŋ ne to ŋa a bula fo n si naa. So, fo n si naa ŋa maabee, wo le ye a ke n niŋ fanaŋ ye kata kuwo bee ke, maabeeta jaŋ. Okay. Yes. Ali be preparation o ke kaŋ local government na le? N be wo ke kaŋ ne kendeke. Moo bee ye a loŋ ne Busumbala ntelu buka a baayi. N na chairman baa hene siiri, meŋ keta barrister ti, meŋ keta Yankuba Dabo ti. N na chairmanoo a bi jaŋ ne. N na kansuloo fanaŋ bi jaŋ ne, meŋ keta Abib Bankura ti. Tuma doo baato, niŋ i bolila a meŋ wiw, ali se a loŋ ko Busumbala ntelu ka tara santo le. Hankay. N buka caakaŋ. Ali buka tu kooma de, Busumbala. N nene maŋ tu kooma, n duŋ te tu la kooma. Busumbala alfaa kendoolu be ɲaato. Meŋ keta n faŋ la paabi, meŋ keta Banfaŋ Sisonko. Wo be Dawuda Kunta ye a kuuti jee. Thank you. Ntelu maŋ sila feŋ na, because alfaa sooboo niŋ a be dindiŋ ɲaa, dindiŋ buka sila feŋ na. Woto wo kamma la, Paa Sambu Kinte ɲolu, ka naa bula Paa Keebaa ɲolu, Joolaa Baaji ɲolu, wolu be ɲaato daameŋ, ka naa Banfaŋ ɲolu, a banta le. Aniŋ n na honorable kendoo meŋ keta Mohamed Kande. Ntelu pareeta le. N na secretary fanaŋ bi jaŋ meŋ keta Paa Sonko ti. Sabo da Busumbala. Always ntelu ka tara pareeriŋ. A be pareeriŋ baake niŋ a diyaata Allahu taala. Niŋ i ye a meŋ wiw doroŋ, ntelu la chairmanoo niŋ n na kansuloolu bee le bi tambi. Niŋ a diyaata Allahu taala. Thank you. A baraka baake. A baraka baake. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali be kata kuwo meŋ na, Alamaa Ala ye naa joo. Amiin. Ɲiŋ bee mu banku dookuwo le ti. Yaa, moo dunta noo meŋ niŋ na, Ala le ka i duwaa la. I niŋ i la keebaa Kamara Ba, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ala baraka baake, baake, baake. A baraka baake. A baraka, a baraka. A baraka baake. Ah, Aunty Ramo. Non, sanse bi dafa rafet. Non, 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 non. Ah? UDP. Nga ne? Rek kese. UDP rek. UDP rek. Oh my God, look at this. Huh? No, UDP, ya. I ye paree dammaa le noo waayi. UDP party ti jaŋ miŋ ye i noo paree la. Huh? Ali n jiibee rek. No, sanse bi. Look at this. It's all about UDP. Okay, m batu. Okay. Waay, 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 ali taama red carpetoo kaŋ waay. Huh? You see? Huh? This is red carpet. Huh? No. That's honorable. Busumbalankolu la honorable ti, Kante. Wo le ka arrive teŋ right now. Ali ye a je le. Thank you so much. Kay, Baa faata, Baa faata, Baa faata, Baa faata. Baa faata tep, Baa faata tep, Baa faata. Wow, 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 that's Madam Ceesay waay. Look at it. N ko UDP nkoolu, i buka moo manage jee. No, no, no. Look at this. This is Madam Ceesay waay. Ɲaawuru fele. Mister Kamma. Yes, Madam Honorable. Kay. Kemo Ceesay Kiyama naa futata saayiŋ saayiŋ. A niŋ a la madamoo, Awa, wolu le ka naa ka arrive teŋ saayiŋ saayiŋ. Bro, bro, jano. Ali ye a je le, wolu le ka arrive teŋ saayiŋ saayiŋ. Good, good. Hey, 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 n ko, ali loo foloo, ali loo foloo. N ko ali ye a je le. Bari n ka miŋ fo ali ye, i bi naa kaŋ na domandiŋ domandiŋ. Look at this. No, UDP, caahaŋ denteŋ. Caahaŋ moolu nte i ti de. Look at this. Moo bee be ɲiiɲaariŋ, moo bee la paree be bendiŋ. Ɲaawuru fele. Ɲaawuru Komma. Ali ye Ɲaawuru fanaŋ je le. A fanaŋ be beŋo to. That's it. See? That's honorable. Yes, sir. Wow, wow, wow. Ɲiŋ Aunty Ramu sa continue. Ɲaawuru Komma. Ɲaawuru. Jaato we tey. Ok, Aunty Ramu. Bii fundraising be taa kaŋ ɲaamiŋ, m be a la starting ne kono. Ŋa a je a be taa kaŋ ɲaamiŋ, alhamdulillah, a be diyaariŋ baake. Muŋ ne ye a tinna UDP ka ɲiŋ organize fayi? UDP mu kafu le ti meŋ ye a loŋ ko teebeŋ kambeŋo le bi jee. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. After election niŋ saayiŋ teema, moo murandiŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ. I ye a loŋ ne ko UDP doroŋ ne ka fo. I ye a loŋ ne ko UDP doroŋ ne ka feŋ ke meŋ ye a loŋ ko a si success. Wo keta muŋ ne kamma, teebeŋ kambeŋo aniŋ ɲoo mutoo. Wo le ye naata, always nte ka a fo ko n maŋ regret muŋ na n naata UDP. Kaatu niŋ i maŋ tara UDP i ka kiidee. Woto ka naa UDP a keta ntolu ye kayiroo ti, baawo ntolu la alifaa, wo ye ntolu bee sunkuru le n keta kiliŋ ti. M be a tentu la, m be a jayi la, meŋ keta His Excellency Lawyer Ousainou Darboe ti, meŋ na constituency la alifaa bee kontoŋ na. Ntolu la constituency meŋ keta Busumbala constituency ti, ŋa a la tentu. N naata naa feŋ ke ɲiŋ waatiŋ kono, meŋ keta n na local government election meŋ ka naa, ŋa Yankuba Darboe bondi, ŋa Honorable Abbey Bangura bondi. Bilaay kumun génn. Nte le m bureau. Wo la daalaa sikilaalu wolu be looriŋ. Silaŋ m be moolu batu la n niŋ mennu be jaakaarloo kaŋ. Parce que niŋ politikoo le, ntolu maŋ sila wo la. Niŋ n ka finti pour ka n na agenda waaki, UDP is number one. M be UDP kontoŋ na mennu be diaspora. Surtout musoolu. Mennu ye n faasaa, i be n kooma. Ka wolu be n kooma, ka a je ko ntolu maŋ kiidee patiyo ɲiŋ kono. M be n na national executive bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. I ko niŋ i ye musu kendoo je daa wo daa, kee kendoo le be a kooma. Niŋ i ye a je n ka finti noo, n ka finti noo kafoo kono. Ala niŋ keema meŋ keta Doctor Jawo le ti, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Ŋa n na executive moolu bee tentu, ŋa i jayi. N na sister bi jaŋ meŋ keta Awa Tambedou ti, Sabally la sister le wo ti. Ŋa a kontoŋ a niŋ a keema, Honorable Kemo Ceesay. N na chairman fanaŋ bi jaŋ, Fansu Sonko. Niŋ ŋa Fansu Sonko kontoŋ doroŋ, ŋa Busumbala bee le kontoŋ. Aniŋ n na chairman mennu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ jaŋ. Niŋ i ye a je nte be place soto la, Ala niŋ ɲiŋ musoolu. Niŋ i ye a je m be ke la chairman ti, Ala niŋ Busumbala musoolu. Woto ŋa i tentu, ŋa i jayi baake ɲiŋ na asabiyoolu. Itolu le nte la boss ti, nte le be itolu kooma. Niŋ i ye a laa ɲaa wo ɲaa doroŋ nte ka bula wo le nooma. Ŋa i fanaŋ tentu, ŋa i jayi, ŋa Aunty Yaamu Ndaw kontoŋ, aniŋ Busumbala musoolu bee. M be a fo la Kamara Baa ye ko, waatoo siita. Waatoo siita. Waati ayirindi. Ŋa taa arenoo to. Hankay. Nte ka n na bureau waafi noo le de. Wallahi. Niŋ meŋ pareeta doroŋ ŋa taa arenoo to. Nte pareeta kaatu nte ka n na bureau fintindi le. Anduŋ musoo le. Anduŋ n na sponsor wo, Awa Tambedou. M pareeta le de. Hankay. Saadati no. No problem, mashallah. Ok. Waaye sañse ngeen. Sañse ngeen. N ko UDP dammaa le ɲiŋ noŋ, n ka wo le fo i ye. Mashallah, mashallah. This is only UDP. Honorable, a be ɲaadii? Waaye sañse bi dafa rafet. Jërëjëf, mashallah. Yeah, man. Bañ rek waa UDP mer. Ak suma double chairman, man rek maa am loolu Gambie yëpp. Double chairman laa am. Yeah. So, man amul lu ma ragal. Hankay. I ko niŋ i be sembe le, sembe sita sumoo le la. Nte Busumbala constituency. N ka n sisoo kosi le ka a fo n bota Busumbala constituency le, Banjulinding ward. Moo miŋ ye Ba Kemo Ceesay soto i la ward to, i la constituency soto. I ye Ramo Sabally soto. Ŋa Lamin Suwane soto. Ŋa Fansu Sonko soto. Ŋa Pa Sonko soto. N na tabirilaa fele, Awa Tambedou. N na musoo, n na tabirilaa. Hankay. M baarinkee fele, i ye a je daa wo daa, biriŋ nte be a loŋ na. A la newspaper ka tara, biriŋ i ye a je be jamaanoo. A be UDP push la doroŋ. Anduŋ wo le be nte la ward kono, woto nte ye Ala tentu le. Nte maŋ silandaa soto. Ŋa naa baarinkee soto miŋ ye a loŋ ko suwaa ka a fo ko sañu tabañ nangoy ndeyam. Wo le keta Modou Lamin Sabally ti. Ca kaw ca kanam. Bankoo bee silata ate le la, duniyaa bee silata ate le la. Surtout NPP. Wolu maŋ haaɲi a la, ŋa wo soto n na constituency le kaŋ. Woto nte maŋ sila n na politikoo la. M be a fo la NPP nkoolu ye ko, i ye i la bureau fintindi, waatoo siita le. Bureau niŋ i ka a maabo baake a ka kono le finti naŋ. Ntolu ŋa ntaalu finti le, ŋa chairmanoo fintindi, ŋa n na counciloo fintindi. I ye finti naŋ, i ye i la bureau yitandi n na, ŋa m beŋ. Suwaa ko buŋ sa morom duma. Ntolu nte kuwo maŋ kati. Anduŋ n te ke la kuwo maŋ kuu ti. UDP rek Banjulinding ward. I ye i la bureau fintindi, m be batu kaŋ. Hankay. Niŋ Ala sonta, a be jaatoo tee la i ɲaa kono. Hankay. Fo niŋ i ye a bayi de. Wallahi, wallahi. Hankay. Ali ye a je le Busumbala ward, wolu be pareeriŋ ne de. Awa. Sañse bi dafa rafet. Yeah, yeah, yeah. Wala, brother. Maa, m be fayindi. Ŋa a je le bii fundraising lem. Busumbala constituency. Anduŋ ɲiŋ, a maŋ ke Busumbala bee ti de. Dulaa dantaŋ dammaa. Okay, some minutes. Anyway, m be ɲiŋ arrival o taa la. A loŋ ne ko arrival o le ka naa. Mbama, mbama. Mbama. ko wolu ka arrive teŋ, bari saayiŋ teŋ moolu be loo kaŋ, i be a batu kaŋ kafoo baamaa. Ɲiŋ ka face shot. Anyway, kafoo baamaa futata. Hey, hey, n ko ɲiŋ sansee ɲiŋ, a too duŋ, a too duŋ, a too duŋ. Sansee ɲiŋ too duŋ. UDP hon, n ko ali ye a moyi le, ŋa a fo ali ye le. Moo wo moo naata jaŋ, wolu ka tara ɲiiɲaariŋ ne. I ko ɲiŋ sansee too mu UDP 100% le ti. Ali a jiibee. Huh? Look at this. Huh? Sansee bi dafa rafet. Waaw, masha Allah. Huh? Ali ye ɲiŋ kiinoolu bee je le. Huh? Pari. Oh, UDP nkoolu le paree noo waay. Huh? Niŋ i naata sansee la, moo buka loo i fee waay. Look at this. Huh? Wow, wow, wow. That's a red carpet, red carpet, red carpet, red carpet. Huh? Where, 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 where? Wow, wow, wow. Ɲiŋ ne mu kafoo baamaa. Look at this. Huh? Wow, wow. That's it. UDP dammaa ka ɲiŋ fintindi de. Party koteŋ buka ɲiŋ ke noo de. UDP. Huh? That's it. Awa, ŋa a je le fundraising bi taa kaŋ kuu ke. Kabaalu dunta, doolu kijoo ye i fara le. Wallahi. Ali ye miŋ ne plan, ali la area council, local area council? Mbe miŋ plan kaŋ wo loŋ ka naa duŋ ɲiŋ chairman and mayoral niŋ council elections. Ka a yitandi gaayolu la ko we are ever ready. Comme Busumbala constituency, Banjulinding ward. Pareeta le, wo ye a tinna comme council soŋo ye a fo ɲaameŋ, ŋa na mbiroolu bondi le. I ye a loŋ niŋ i laata i faŋ na, i ka i faŋ funtindi juuna le. Woto, alhamdulillah, ntolu saayiŋ wo pareeta le. Bari a fo a ye ko ɲiŋ siloo nte ke la a la kuu ti de. Bala mi la ground to le. Baa do bala le. Yeah. Wo lem de, moo bee be i tiisiti la le. Inshallah. Hankay. Inshallah. Wo lem, wo lem. I ye a loŋ ne ko itolu ye dookuwo ke faŋolu ye le, so, bata jamaa maŋ ɲaŋ na ka tara jee. Moolu aweyaata le, i ye a loŋ ne i lafita miŋ na. So, m be a bula la moolu pour i faŋolu ye a decide, inshallah. Hankay. Thank you so much. Kay, niŋ i ye a moyi Busumbala, Busumbala, Busumbala. No go area. Alhaji Kemo. Suumoolu le. Alhamdulillah rabbil alamin. A be ɲaadi? A be jaŋ. Kay, Kamara Bande team. Dookuwo duŋ be ɲaadi? M be a kaŋ. That's good. Yeah. Yeah. Bii m be i la constituency le kaŋ. Yeah. Hankay. Miŋ be taama kaŋ jaŋ, ŋa a loŋ ne ko group kiliŋ wo le ye ɲiŋ beŋo kumandi. A maŋ ke constituency bee. Miŋ ne ɲiŋ ke noo, n ka moolu ɲininkaa le always. Miŋ ne ka ɲiŋ ke noo, miŋ ne ka ɲiŋ hope dundi noo UDP nkoolu, hani group dammaa, i ka fundraising kumandi. Muŋ ne ka a ke noo? I ye a loŋ, baraka baake, Adama, puru i ye dulaa ɲiniŋ. Adama, Busumbala constituency mu constituency le ti meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo, politikoo la karoo la. Ɲiŋ constituency biriŋ 2017, 2018, a be level le. Busumbala saatoo dammaa, kaabila 24 le be jee. Kaabila wo kaabila be niŋ i la UDP executive committee loŋ. Committee, niŋ i naata Busumbala saatoo juubee 24 kaabiloo ɲiŋ kono, dulaa meŋ be ko Pipeline, wolu le ye ɲiŋ programme organise. Pipeline kaabiloo, saayiŋ niŋ i naata i juubee, i la UDP committee, wolu le ye bayiroo soto pour fundraising organise. Wo programme be wo le kono. Luntaŋo ka naa, i si taa luntaŋo kamanaŋ. Hankay. Hold on. N ka luntaŋo kaala naŋ foloo. Comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, jaŋ ɲiŋ beŋo maŋ ke caahaŋ beŋ ti de. Moolu bi naa kaŋ domandiŋ domandiŋ. Ali ye a je le, Baaba la commando. Baaba la commando. Gambia la penoo, a fele a futata. Baaba la commando, I salute you. I ye dulaa bee le jiijaa. Gambia jiijaata. Niŋ i ye a je, moolu ɲaa le ka bo i fee. Wallahi, you are the best. Baaba la commando, welcome. Saabaalu le be taama kaŋ red carpetoo kaŋ. A kuyaata moo wo moo ye, i ye i ɲaa newu. Atelu be taama kaŋ red carpetoo kaŋ. Ali ye a je le. Look at this. Atelu be taama kaŋ red carpetoo kaŋ. Mr. Chairman. Mr. Chairman, this is trouble. Anyway, Mamadou Sabally, wo le futata teŋ. M be a welcome la, m be a fo a ye sit down. Wow. Aha. Aha. Wow. Anyway, ala baraka, ala baraka, ala baraka. Jaatoo teyita le, jiyoo sarata. Anyway, saayiŋ de, n si taa kiimooyaa a la last word, a labaŋ rek. After then, n si naa Jelbaj soto. Ɲaawo, ɲaawo, ite be a daa ɲini wo la. Ɲaawolu be hada ɲinoo la. Ɲiŋ be kebe kuwo daal. Yeah. Picture. Picture. Bon. Professional master photographer. Alors, saayiŋ n ka a fo a ye social function. Billahi, ɲiŋ luŋo kono m be engage baake le. Coach Baye be n joo la ɲiŋ. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Smile. Fine. Alhaji mu. Yes. N danta daamiŋ. N ka meŋ fo Busumbala. Saatewo meŋ mu kaabila 24 le. 24 le karoo la saatewo ɲiŋ ne a la political level ta faa. Because wo kaabila wo kaabila ye a la committee le soto. Wo kaabila chairmanolu fanaŋ bee naata committee baa form, i ka a fo meŋ chairman kafoo. Wo bee be n faŋ Sisonko le koto. Baa wo loŋ saatewo faŋo bee le chairman. So pipeline, niŋ m be ɲiŋ programme ke, kaabila kiliŋ ne wo kaabila 24 ɲiŋ kono. Itelu fanaŋ i organise ta baake. Ate moolu soto meŋ ko Lamin Jooboolu siifaa. Musoolu soto ko Himanewolu. Fondinkewolu meŋ ko Faderawolu. Lamin Caamolu. Ɲiŋ mu moolu le ti meŋ sawata baa, baa, baa ta Busumbala politikoo. Ka taa Musa Kulubali wolu. I faranfansita Busumbala politikoo. Wolu le laata ɲoo kaŋ i naata ɲiŋ programme organise. Ka fo, pipeline mu saatewo ti niŋ kaabiiloo ti meŋ ye a loŋ ko i dammaa le ɲoo moyi baake. I ka a miira baa kiliŋ faa kiliŋ. Meŋ niŋ i be siiriŋ i ye kalaŋ wo. Niŋ i ye jee soto, i ye ɲiŋ saatewo soto. Kaatu ntelu niŋ i be finti la, i bee le ka finti. Wo le ye a tinna n ye high table juubee. Bee ŋa n dankuyi la. Kaatu ŋa a je ko programme le meŋ kummayaata, i ye feŋ wo feŋ soto jaŋ, a bee be mulu la protocol kono. Daliloo la naata ka maa bee la political, i la programme ke fasa. Ok, a baraka baake. Baraka Adama. Kontaan naa. Jikira alhamdulillah, be programme diimaa soto la bi. Hankay. Kaatu jaloo be meŋ ɲaato jaŋ, Jali Bacci. Moo bee le jaloo la. Hankay. Bari baabaa la komandoo le faŋo taa. Hankay. Inshallah bi. Jikita sumu be diyaa la. Yaa baraka, baraka. Jikita wo la le, kaatu a siirata. Hankay. Bari fo n si le fanaŋ tentu ŋa i jayi. Hankay. Kamara Ba niŋ a la complete network. A be dookuwo meŋ na patiyo kono, bankoo ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ite fanaŋ meŋ ko i be suuta ɲaajaata kaŋ ka futa, ka ɲiŋ futandi duniyaa dulaa bee to. N be i tentu la, n be i jayi la. Busumbala be tooyaa. Saka ko pipeline kaabiiloo. Ɲiŋ programme o kono. N be a fo la a baraka baake. Thank you so much. Thank you, Kemo. I appreciate it. A baraka. Okay. Assalamu alaikum. Honorable. Bii m be i la bankoo le kaŋ de. Hankay. Bii i ka lom jaŋ ɲaatonkuwo ti. Fundraising ne be keeriŋ. And local government ne fanaŋ ka naa. Ali la preparation o be ɲaadii? Thank you very much. Kay m be Kamara Ba official kontoŋ na. And m be, comme i ye a fo ɲaameŋ, m be juubeeraalu fanaŋ bee kontoŋ na. Comme i ye a fo ɲaameŋ, m be Busumbala constituency le. And Busumbala constituency keta constituency le miŋ ye a loŋ ko a maŋ nukuŋ politikoo kono. In respect to Gambian politics, niŋ i naata wo la, i ka Busumbala constituency le too foloo. So, i ka n ɲininkaa ɲiŋ local government election o miŋ bi naa kaŋ. M be a fo la i ye ko wo is a done deal. You know, we have a potential candidate in the person of Yanks Darboe, a vibrant youth man who have all wherewithals, you know, to make sure that, you know, he register progress within the council at Brikama. So, okay, he's a sellable candidate. Saayiŋ ntelu be miŋ ke la wo lemu ɲiŋ ka a fintindi alifaalu kaŋ, na buwaa soto, then na duŋ campaign fonkoo kono. Then niŋ i ko doroŋ we, m be a dii la Yanks la le. This time m be falindiroo ke la le. N ŋa a dii Yanks Darboe la, then n ŋa a juubee, UDP si muŋ ne ke noo Brikama Area Council tundoo kaŋ. Yeah. Okay. And apart from chairman, all our councillors, ntolu la councillors siyaata in the recent establishment of the council. So m be a make sure that we maintain that momentum and also, in fact, went an extra mile to make sure that, you know, n na another ward soolu fanaŋ soto ke i kafu n na council. Minnu bi jee kay, they are all winning candidates. Wo le ye a tinna n na jamaa bula jee, and m be moolu fanaŋ maŋ daameelu soto nuŋ, m be n na effort redouble la wo to maafaŋ. I be a je la ko n si bee soto nuŋ, council ke 100% UDP council. Abaraka baake. Abaraka baake, Honorable. Baraka, great. Yeah. Sister, okay, sister ko a maŋ taa jaŋ. Bari Yanks maa, ŋa ali nataalu jaŋ fat fat. Picture, picture. Balumandinje, balumandinje, woy balumandinje, foro fulani. Balumandinje, woy balumandinje, balumandinje, foro fulani wala balumandinje. Jola Kelefa, Badora Jola yela, Kelefa bala tambo be bariya. Wai tamanta bariya. Iye tamanta bariya. Yara kelo le be bariya kasane. Mariyama Nanki Dimma, Sanka Nanki Barin Dimma, Kelefa Sane be bariya kono. Kamburuŋ ŋana niŋ kanjuŋ danna, kumuruŋo bulata ɲoo dooloo to tuŋa kelelaalu. Baa faata luŋo meŋ ne ka ali ye Baako Mansa. Baa jiita luŋo meŋ ne baa fula ali ye Taraama Kantenda. Sane manjote loŋ. Joŋo ye wulu dulaa loŋ, i maŋ baraka dulaa loŋ. Joŋo ye wulu dulaa loŋ, i te faa dulaa loŋ na. Joŋo ye wulu dulaa loŋ, i maŋ sii dulaa loŋ. Mariyama Nankile Kelefa wulu Badora Birikama. Doolu ka a fo Kelefa wuluuta Badora Birikama Joolaa le. Wulu dulaa niŋ kulu dulaa te kiliŋ ti. Kelefa wuluuta saatoo meŋ to ka i ka a fo jee le Njaasani. Kabiriŋ a dindiŋmaa la siita kuma ka taa tooyaata a ye dindiŋolu toora. A baamaa naata a borindi jee, a ye a samba Bariŋ Kundaa to. A kuluuta bariŋo meŋ bulu, wo le mu Sanka Nanki ti, wo le baariŋ musoo ye Kelefa wuluu, wo le Mariyama Nanki ti. Woy tamanta bariya. Tamanta bariya de, yara keno ne be bariya sone. Balumandinje, woy balumandinje, balumandinje. Foro fulandiŋo la balumandinje. Yes, man, Jelly Bite. Sound good. Thank you. Anyway, I'm saying that Jelly Bite le bi jaŋ, ali ye a je le. Bii kuu feemaa ti jaŋ de. Look at it. Huh? Ok. Kabaraba ko. Waatoo siita, Kabaraba ko. Kay ko maŋana Mandiŋ moori, bere deŋana Mandiŋ moori. Mandiŋ moori foloo niŋ moori labaŋ, i ko Siise karandee ka a ye mooriyaa, Mankaree ka a ye moori, kitaaboo ne banta. Deniya fula, Tamarata Koli niŋ Mara Koto, Biji niŋ Sonko niŋ Waaga niŋ Sonko. Kulanjaŋ kumboto Sonkolu ye naa moo kanu. Be miŋ ye loŋ ti, haŋ? Yeah. Be ɲaadii le? Be fine. Hey. Yeah. Na para. Wala moto ɲaati. Deniya fula. Nice. Gayo mansa ya buka mansa. Nice. Everyone. Nice. Job well done. Yeah, thanks. M ba hal cabinet. Jaato be tey la m ba hal. Sari. Ako. Bari wo la fo m ba hal cabinet. Nice. Yeah, bro. I niŋ baara, i be ɲaadii? Fine, fine. I be fine niŋ kodi. That's good. That's good. Sister, i be ɲaadii duŋ? Toodimaa? Hey. A keta n ɲe kontaani baa ti aniŋ sewo baa loo jaŋ bii. Paris benta. Ɲiŋ moo kummaalu ɲaato. Yeah. Programme be taa kaŋ ɲaadii? Programme, alhamdulillah. M be Honorable Kante. Bii m be i la saateelu kono. Ŋa a loŋ ne bii ite le fanaŋ be luntaŋo to jiyaa. I ye Mamadou Sabally jiyaa. I ye i niŋ kemoo Siise wo bi jaŋ ne. Bari i ye kemoo fanaŋ jiyaa. Siise ŋana Mandiŋ moori. Ko maa niŋ berete, sembe niŋ keyaa. Thank you. Taata a ye a saliboo la wo luŋ. A ye kuu baa ke jaloolu ye. A ye domorindiŋ konoo faata. A muruta, a ye kodoo jamaa fanaŋ dii n na. I ye a loŋ, i ko baa dooyaata le, niŋ i ye a faa, i ye meŋ kudee, wo ka ɲina le. Bari i maŋ meŋ kudee, wo buka ɲina fo a siyo to. Woto kemoo, i la wo ɲiiɲaa meŋ i ye a ke n ɲe, n kontaanita baake, i niŋ i la numuɲoo senuŋo, n sewoota baake. Ramu Sabally, Sabally Saata ko. Yankuba Dabo bi jaŋ, Dabo Jula Sankaranka, Kokimaa Jula aniŋ Ɲaakimaa, Boroboro Minna aniŋ Kaato Minna. Jula Makam Banna aniŋ Jula Wasbal Dabo. Lafali Yaso Bulola. Congratulations. Ɲaawuru Komma bi jaŋ, Komma Dari. Ramu Sabally a niŋ a keemaa bi jaŋ, meŋ keta Docteur Jawne ti. M be ali bee bisimilaahi la. Jawne Kara, Mansa Kara, Kara mii daa domoo. I ko niŋ i ye talaŋo siti Sanjaani Jooboo kampaŋo to, yiri bulu jamaa le ka a kalamuta. Kaatu ɲoo moota daa wo daa ka finjaŋ jee le, Jawne. Concentrate. Concentrate. Honorable. Honorable. Concentrate. Fine. Julu foloo meŋ bi naa naŋ, m be a kerekere buuɲaa dii la n fansu Sonko la, Sonko Ndeni. A niŋ a la dimbaayaalu. Fansu Sonko, Sonko Ndeni, Tamarata Koto niŋ Mara, Bigi niŋ Sonko niŋ Waaga niŋ Sonko. Sonko dese baa niŋ jiite kelelaalu. Kulanjaŋkunoo kumbata daa wo daa Sonkolu ka naa moo kanu. Ali balankula, ali balankula moyi, n fansu Sonko balan. Woy malambe Fuuta jeya kela baba jojo. Ali balankula, ali balankula, boy, n fansu Sonko balan. Woy malambe Fuuta jeya kela baba jojo. Wuli jamaanoo la. A ko itolu le faamaa mu Fansu Sonko ti, Fansu Sonko ti. Wallahi ya barika. Fansu Sonko. Tamata Kuto niŋ Mara Koli, Bikini Sonko niŋ Wakani Sonko, Sonko Bankiraŋ Koli. Bambarma Sonko kulu kaŋ moyilaalu. Wo le Mariama Sonko faamaa ti, Fansu Sonko deniyaŋ. Kadi Sonko faamaa le Fansu. Wo le tiyamaanoo ti, Fansu Sonko. Ramu sabali, sabali sata ko. Ba Sonko, Sonko deni. Tamata Kuto niŋ Mara Koli, Bikini Sonko niŋ Wakani Sonko, Sonko Bankiraŋ Koli. Ye, Tambarma Sonko kulu kaŋ moyilaalu. Kulanɲankuloo kumboo ta Dawuda, Sonko ye ne moo kaniŋ jee. Kulanɲankuloo kumboo ta Bakindiki Yaare Saar le, a kumboo ta Meme, a kumboo ta Sika Kumoto Baalo Saar le. Mariama Sonko deniyaŋ. Ramu sabali, i sana bale ka Ramu. Kemo Sise Sula Mori. Sise Karante Mori, Sise Mankaraŋ fanaŋ Mori. Wulumbaŋ kolomo kora niŋ kinaŋ ka bora mani kata mumuni. Kemo Sise Dabela. Anyway, the show is going fine. Going normal. Fansu Sonko, a barika. Fula musoo fanaŋ be beŋo to, wo le mu kafoo baamaa ti. N niŋ a fanaŋ ye janɲoo ke Brikama le, wo luŋ jaloolu maŋ kaŋ faa. Juloo meŋ ka naa, i ko ŋa a dii Pipeline Youth la. Bari janniŋ m be futa la wo to, ŋa Buuba Sanaŋ Njaay je jaŋ, Mamadu Sabali la dindiŋo Buuba Sanaŋ Njaay. Buuba Sanaŋ Njaay, i ye kata kuwo meŋ ke. Janniŋ m be julu wo julu maa la, Buuba Sanaŋ Njaay, fo n si i jamuŋ jaŋ kaatuŋ ŋa i je Facebook ɲaameŋ, i niŋ i teeroolu niŋ i kanunteelu. Buuba Sanaŋ Njaay, i ye a kata. N ɲanta dookuwo meŋ ke la, Buuba Sanaŋ Njaay, i ye a bee ke le kabiriŋ Sabali be buloo kono. Wo to Buuba Sanaŋ Njaay, ŋa i fanaŋ kerekere ɲiŋ buuɲaa ɲiŋ juloo to. Buuba Njaay, Ali Mansa ma nene. Buuba Sanaŋ Njaay, Ali Mansa ma nene. Mansa meŋ maŋ tu mansoo ye, wo te tu la doobaa ye. Buuba Njaay, Ali Mansa ma nene. Buuba Sanaŋ Njaay, Ali Mansa ma nene. Mansa meŋ maŋ tu mansoo ye, wo te tu la doobaa ye. Demba Sinkiliŋ niŋ Taamaɲaa Kononto. Buuba Sanaŋ Njaay, Buuba Sanaŋ Njaay, Njaay Kuli Jaata Njaay. Buuba Njaay, Ali Mansa ma nene. Buuba Sanaŋ Njaay, Ali Mansa ma nene. Mansa meŋ maŋ tu mansoo ye, wo te tu la doobaa ye. Buuba. Buuba mu Dembo le ti. Demba Sinkiliŋ niŋ Tabaɲa Kononto. Saate dembantaŋo te keeriŋ. Konda dembantaŋo maŋ siyaa de. Hani kiliŋ dembantaŋ ka tiɲaa de, Buuba Njaay n daa be la. Jakuli Jaate Njaay. Kulibile Jaate Masamba Kala Mola Suwali a be Saalum. Buuba Sana Njaay. Mama Saba la jende maki. Buuba Sana Njaay. Ali Mansa Badene. Mansa Bemba tu Mansa ye. A ko ko Alaaji sabali muta, bari ali hakkiloo muta moo la de. Mambala, ali ye sabali muta, bari ali te a la londoo fanaŋ muta la de. Buuba Sana Njaay yoo, wolu ɲaajiyo le be ntolu la. Duniyaa taata kanoo le la. Ala niŋ kiilaa maŋ wuluu Buuba. Niŋ i ye a jaafi sendi daafeŋolu bee ti kanoo le ye a saabu. A ko lawla Muhammadu, niŋ Muhammadu horomoo teŋ, la kana kata sayin, a ka te feŋ daa la wo me Buuba Sana Njaay. Bari sabali, m maŋ laa Os la, m maŋ a loŋ fo NPP le baŋ. A keeyaata kewolu ɲaa la, a keeyaata muroo ɲaa la, a keeyaata kidoo niŋ kesoo ɲaa la. I na Buuba Sana Njaay ti. A bala jaatoo daŋo niŋ wo ye a taa, bendaŋo taa, i ye a loŋ niŋ i ye a tapu, i si jamfa ke daŋo bee ti, Buuba Sana Njaay. Jakuli Jaata Njaay. Mansa meŋ maa to Mansa ye. Ndeysaan, Abu Sabali. Jakuli Jaata Njaay, salamu aleyka, Buuba Sana Njaay, n daa be la. Njaay Jaata Njaay. Saalum Manso, Saalum Manso, Abudu Njaay. I jikoo niŋ wo le molota, Buuba Sana Njaay ni wulaara. Wayi, papeli manoje, wolu bee be kuwo la. Buuba Sana Njaay, ali Mansa Mansa. Wala natir faamaa ti, Buuba Sana Njaay. Wala Mohamed faamaa ti, Buuba Sana Njaay.